Ten film zawiera masę spoilerów i popieprzonego humoru. Jeżeli któreś z powyższych ci nie odpowiada, wyjdź! Wojna, bieda, mafia, Matka Boska. Warszawa, tu się oddycha. Tak, udało się, transportowałem karabin z przyszłości, tak? Bardzo ładny koń. Panowie, kodeks obowiązuje, bez miecza nie ma zabawy. Skyrim! Żółtku. Nitro! Panowie, nie bądźcie małpy, dajcie buszka. Lakier schodzi. Czajdara! Na pustyni będę walczył z Rosjanami w otoczeniu żółtka. Będzie nudne. Nigdy nie ufaj brodaczowi z ręcznikiem na głowie. Ani Edowi Harrisowi z naleśnikami na głowie. O Chińczyku nawet nie wspomnę. Do boju, do boju. Panowie, pamiąteczka, przepraszam. No co to by była za wycieczka bez suwenirów, no. Myślę, że będzie ładnie pasował na półce. Naprzód, mój koniu! Nie no, bez jaj! To jest jak zły, niekończący się sen. Panowie, nie miał tak w grupie potarmosić konia, nie? Mi kobyłę podcięło. Wallhack! Wania! Uwaga! Będę ciepł! No! Leć z komuną! Szybko powstrzymać galopującą komunę! Mamo, co tym razem dla mnie zostawiłaś? Co to miało być? Waniuszka! Łop! Ta kalenka Maja. Wpłynąłem na suchego przestwór oceanu. Uwaga! Sorry. Przecież nie strzelałem. Stać w imieniu prawa! A ty gdzie, łobuzie? Bonanza! Nie no, to już jest przegięcie. A to jest po prostu... Strogi! Zwycięstwo! Solidarność na koniu. Sorry. Uważaj! Madokenehyl, osłaniam cię! Nie! Przepraszam. Nie no, tego w koszta nie wliczano. Pancerna brzoza 2, powrót polityków. Pull up. Pancerna brzoza 3. Terrain ahead. Nie ma to jak wrócić na kobyłę, nie? Dobry koń. Zabierzcie tego dziada. Nie ma to jak przy ognisku w grupie, nie? No bardzo ładne, ale ja już to widziałem. To chyba kompania braci, nie? No wreszcie nam autostrady budują. Fajnie. Huzaria z szablą na czołgi! Helikoptery pół metra nad ziemią! Piłem etyl! Było Kuźwa. Nigdy ci nie powiem numerów na kumulację! Tak mi wstyd. Panowie, biznes wygląda tak. Gościu chciał mi podpieprzyć numery do kumulacji Totka. Pytanie zasadnicze brzmi, co z tą komunistyczną świnią zrobić? To tak może na początek... Chyba mam nawet pomysł. Oj, bo mi się omsknie. To był przez przypadek. Panowie, powiem
Wszystko powiem, wszystko powiem. Nie w oko. A pieprz się. Poradzimy sobie sami. Co nie? Fajnie jest. Trochę ciepło, ale generalnie... Czy to już ten moment? Czy to już urząd skarbowy? Nie! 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 Nie zabierajcie! Nie! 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 Nie!